Demain, chambre de commerce du Cambodge, au Canada ici, on va diriger un petit banquet pour Asie moderne. Est-ce que ça vous intéresse de participer? Non, demain soir. C'est pour recevoir notre ambassadeur la première fois qu'il est ici. Depuis son nomination. Demain soir, là, M. Jun va être là. Vous connaissez bien M. Jun. Ah oui, il va être là demain soir. Ce soir, je suis très occupé, je dois aller avec les gens du Bangladesh, les gens de l'Amérique latine. Mais demain soir, je vais voir. C'est bien. Là, vous êtes ici, vous arrivez là, comme ambassadeur. Oui. Vous avez là. Si, on est un ambassadeur. L'ambassadeur de Cambodge. I'm hoping that so I have fine. But there is a way to buy. Yeah. Nạp thêm với chồng thầy ấy lấy luôn. Lấy tay à đám nạp máu ấy thêm chồng thầy ấy lấy. Lấy chứ, họ về thế lấy chứ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Cái điều mà khó đấy, bố dưng, bà dưng lo cho anh ta tăng cái bố dưng khôi đai. Bằng đây, bàn về đi. Thôi, đây nó vô thiên đó, bố dưng ta nhắm chân rồi, hay khăn vô thiên kia. ແລະຄົມນອງສອງໂດຍກົມແມ່ຍຍັງຫມອງນັ້ນສອງກົມແມ່ຍຍັງກົມឲ្យທີ່ຖ້າຍັງໂຈດປະຕິຊັນແກ່ນ້ອງຍັງເບື້ອງຫມໍອັດປັບເບື້ອງກາຊູທາເລື່ອງຊ່ອງນັ້ນຈະອາດໂປຢູ່ໃສ່ຕາສົກຄະໝາຍນັ້ນແນັກໄດ້ຄືມໄດ້ບານຕະສົກຄະໝາຍຕາລະບຽບກາຕູດນັ້ນຫຼືກໍອະພິວັດສົກຄະໝາຍນັ້ນດາຊື່ເລື່ອງດອນນາໃຫ້ບາດແນັກໂປເອວິເຕອາໃສ່ໄດ້ຍັງມັນເຖົ້າກາເວທີ່ຖ້
Đức nè khí để nè ọt bàn tớ nó tớ sẽ qua ọt bà sản đỡ bởi nhà mong bởi dòng tìm. Hay chúng ta khí để thấu ca miên rơi lạc xông nó tớ. Tớ chỉ áo vòng ta tớ ngày nát tớ tớ ngày khói đồng bây sẽ qua. Để khí mình đã qua sọc mái nó. បងប្រុសបងស្រីបងប្រុសបងស្រីទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងថ្ងៃដំផលរឹកដែលជុំមានភពព្រះសាសនាបានមកចូលរួមស្រីក្នុងពិធីរំលឹកថ្ងៃ7មករាខ្ញុំសូមនិយាយមួយម៉ាត់ថា Dương anh nhảy bàn tha, thay ní cứ chỉ thay khô cùng nát dương tự ốc nì. Rồi, bảo khám miên thay bằng bơm mạng cả rá, khiom bảo hai chìa, mần bàn mà chụp bóng phô dương tự nít tế. Hai bảo khám miên thay bằng bơm mạng cả rá, dương tự ốc nì có bảo hai chìa mần bàn mà chụp chung, nâng nông bình thi thay ní đài. Chẳng hai thay ní cứ xông chắc tục tha chỉ khô cùng nát, cả chỉ thăm mây mà đón tiết. របស់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាប្រជាជនយើងទាំងអស់គ្នានៅទីក្រុងកាណាដានៅម៉ុងរ៉ាលនេះក៏ដូចជាប្រជាជនមិត្តភូមិនៅកម្ពុជាផងដែរខ្ញុំសូមស្ដាប់ឱកាសនេះតាំងនាមឲ្យអានទូតនៃវិរិយជនចក្រកម្ពុជាយើងប្រចាំនៅប្រទេសកាណាដាក៏ដូចជាស្ថានបេសកកម្មកម្ពុជាយើងប្រចាំនៅអង្គការសហជីវជាតិសូមថ្លែងនូវអំណរគុណចំពោះគណៈកម្មាធិការដែលបានជ្រាបពេលអំពីនេះ រៀបចំជាប្រធានឡើងដើម្បីជួបជុំបងប្អូនយើងខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាដើម្បីទិសដល់ថ្ងៃ7មករាដែលជាខួបកំណើតរបស់យើងទាំងអស់គ្នាខ្ញុំសូមជម្រាបការនេះផងដែរសូមជម្រាបជូនថាដែលខ្ញុំថាជាភពព្រះវិស្នាសំណាងដោយសារលោកខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺត្រូវប្រជុំទៀតប្រជុំរឿងខ្ញុំសូមជឿនតិចចុះ បញ្ហារៀបចំតុលាការកាត់ទោសមេដឹកនាំផ្នែកកំហុសរួមបិលមករានេះវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរបបប្រល័យពូជសាសន៍ផ្នែកកំហុសដែលបានធ្វើឲ្យប្រជាជនជនរួមជាតិរបស់យើងបានបាត់បង់ជីវិតនៅក្នុងរយៈឆ្នាំ75នៅខែកុម្ភៈហើយថ្ងៃនេះម៉ោង3រហូតដល់ម៉ោង6គឺខ្ញុំមិនបានចូលរួមប្រជុំទេដោយសារខ្ញុំត្រូវឆ្លៀត មកចូលរួមជាមួយនឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដើម្បីបន្តដល់ថ្ងៃនេះប្រសាបញ្ហានេះហើយដែលថាសំឡាងដែលថាខ្ញុំបានមកប៉ុន្តែបើនិយាយពីកិច្ចការដែលខ្ញុំត្រូវនៅគឺប្រហែលជាមិនបានមកទេប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ជាឱកាសមួយដែលខ្ញុំតែខាតត្រូវតែធ្វើកិច្ចការនៅដើម្បីទាំងអស់ដើម្បីមកចូលរួមជាមួយបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាដើម្បី សុបាយដល់អ្នកគ្នាដើម្បីបន្តដល់គុកកំណត់យើងទាំងអស់គ្នាហើយក៏សូមតាមរយៈនៃការជួបជុំនេះសូមផ្ដាំផ្ញើចំពោះបងប្អូនជនរួមជាតិយើងដែលបានចិញ្ចឹមមកចូលរួមក្នុងទីនេះក៏ដោយក៏នៅឯទីក្រុងមូរីអាលក៏ដូចជានៅទូទាំងប្រទេសកាណាដាសូមបងប្អូនទាំងអស់សូមតែទទួលនៅក្នុងអរិយ ការចូលឆ្នាំថ្មីប្រឡងមកនេះសូមកបតែនឹងសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយនឹងជោគជ័យនៅក្នុងជីវភាពរបស់ខ្លួនហើយតាមរយៈនៃវិធីនេះដែរក៏សូមតាងងារឲ្យបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាសូមផ្ដាំផ្ញើសាកសុខទុក្ខចំពោះបងប្អូននៅមិត្តភូមិកម្ពុជាយើងទាំងអស់គ្នាសូមអរគុណ សូមអរគុណតើតើនឹងយើងសូម Làm đó cuốn đó nhiều việc dù dương tự ốc Chịu xếp nhiều dương mơ bị khang Amrech Khang Hamilton Khang Toronto Khang New Market Hay chẳng vui chịu xếp bọn ôn khoai dương là chịu một chá Nếu mong ra nè Dương xô bạc cả tháng Vì thích bọn bộ mẹ cả ra dứ Bạc phía ở group thông mai rụp Group rụp Hay bộ mẹ cả ra nâng mà mẹ chỉ vứt Mà nẹ, có đọc nẹ, có mọc bọn, có mọc mơn gì Cứ chỉ vất rộp liên đô mà Là hãy bác ở trong ốc ra bị khoai của họ mùi Bác ca chẳng mà Dương mình đang tha anh chơi này Thằng sắp kia bình này chắc cam Cho chút xuyên là phê Xuyên phê là dùm anh chút chôn kia đi Nhưng xong dễ bị rừng với phía bộ
phim bút là chìa mẹ cha mong rẻ quạt từ bánh thay tầm bánh nắng dương miên kia thì dùng nát thang sử phim phim này sẽ cảm những bài tập tuổi lúc lý ổn hay những sông lý ổn ghi cao kẹo dương thạc ra mãi chìa cả lần tâm trẻ này. ខ្ញុំសូមអរគុណមិនបានរៀបចំទុកជាមុនសោះទេគឺថាលោកមកខ្សែគាត់ធ្វើឲ្យខ្ញុំមានការភ្ញាក់ផ្អើលដែរប៉ុន្តែខ្ញុំសូមជម្រាបជូនបងប្អូនទាំងអស់ខ្ញុំទៅមកពីសុខមាមស្ពីម៉ោង ការទៅនោះក៏ទៅដោយសារការប្រតិបត្តិការជាមួយឯកឧត្តមបានជួយតាក់ទងខាងមុនសិបាលទីដល់ព្រំពេញដើម្បីជួយសម្រាលជួយសម្រួលកិច្ចការនេះឲ្យបានទៅតាមការត្រឹមត្រូវភ្ញាក់ភួងគាត់បានទៅស្រុកស្បាយយើងពីថ្ងៃ3យប់2ថ្ងៃគាត់ទៅលេងកោប្រកបវត្តថ្ងៃដែលទៅលេងកោវត្តនោះគឺថាគាត់លើកទី1ដែលគាត់ទៅលេងកោវត្តបណ្ដាលបានទៅជន់ដីសៀមរាបអង្គគឺថាគាត់មានការចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងណាស់គឺថាដូចជាគាត់គេមកវិញគាត់និយាយថាគាត់ប
spectacle inoubliable, mémorable. La deuxième journée, c'est plutôt une visite locale à Phnom Penh, un petit tour à Phnom Penh, Psa Thom Thamay, musée national, et ensuite une rencontre de courtoisie avec son homologue, son Neslam Tché Sotara. Tout ça, ce qui fait que c'est la visite de deux jours. Mais ces visites-là ont été quand même collaborées avec une très grande collaboration de la part de la ville de Phnom Penh qui nous offre un service de protocole très à ne pas oublier, à mentionner. Alors, c'est des visites inoubliables qui laissent quand même à Pierre Brook une des visites qui veut répéter pour la prochaine fois. ดงจะมีมาดิกาคือที่การตรวจตรวจที่ปันได้การวิจัยนั้นคือที่การชกใจสำหรับบอกยงในบอกทำไมยืนออกเรียนบ้านเตอร์ชูนกวัตนีสมองคุณ ក្រុមមករាជាដែលបានជួយទទួលស្នាក់កិច្ចនៅប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងព្រមទាំងលោកបាននាំដល់រដ្ឋសាវរីដល់ល្អសម្រាប់ជំនឿកាណាឌីរបស់យើងនេះជាបន្តទៅទៀតនេះខ្ញុំសូមប្រកាសជម្រាបជូនអស់លោកស្រីអ្នកកញ្ញាព្រមទាំងឯកឧត្តមលោកជំទាវថានៅក្នុងរាត្រីនេះបងប្អូនយើងនៅមករាជើងរៀបចំធ្វើពិធីមានការពិសាភោជនាហារផងនិងរួមលេងកំសាន្តផងដើម្បីបានសប្បាយរីករាយទាំងអស់គ្នាហើយបំភ្លេចចោលអស់នៅសំណុំរឿងដែល Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
lúc tông để bàn nó là đốt thao đi nó bỏ lúc nhạc kê cắt lọt trong đây chiếc bắt to thì tiên đi vì nhóm miên kết vô xong mà chơi nhạc chụp riêng khám phần này sẽ trầy mà đó hay là không biết mình tay tiên đi nhạc trầy tui xiếng prom tiền luôn tui xiếng mà qua sài nó bỏ tui cao trong lòng chung thà thứ đây mà xong chơi luôn tui xiếng nên nhạc trầy mà xong chơi tuy nhiên cái thứ dùng đồng phục vụ phát đại bàn nên được xây trên mặt trầu luôn được nông bình tì là sài nhiên như mà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ngày nông tế dương công bản chúng hiện đại và theo nó bị ngọt bị khô thì là con chặt bồn hay nó có ọt bàn nó miên là bóng khô khắc kê bồn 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 tổ ra chống được hướng chiếu ta chiếu ta mà thôn nhờ thì nó bồn nó kiểu tao chạy cho ọt cái chiếu nơi sống và nó chui thương trạng bóng bóng bằng những bóng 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 sắp đồng môn nếp khó thì mấy bóng cười bài bóng nếp và thân là những bạn chủ chung thế là bây xa một tin một vụ bóng bóng nếp của khám ai bóng nếp của tôi kia chạy chân chạy Việt Nam chạy chạm và nói được khám ai bóng nếp và tìm nếp tiêu nếp kia lời sổ khung một khuôn cho mà đang gọn là sổ khung nó điểm đi đôi chia khi mà sang chế chia kiểm pháp đi Việt Nam bằng một cái đường là bàn như chuyện như thế đấy mà chúng ta tỏ Việt Nam bằng chung kia rồi thì trong những đôi tha bên quân trong cái mùng này cũng có quân ba mục khả năng quá đấy quân thì biết trong những lắm chụp cái nơi sọc cho từng ở mà nơi sẽ biết rồi và trong đó từ ngày nước bạn sẽ tìm được trong chụp mà lại chúng ta sản xuất được lòng bỏ và